Ka, ia Garo committee ga·su ga·su film tariatgipa adiong ayo nono. De hai na. Hello, ripengrang, anga da·alde hospital re·angenga, an·tang saani gimin check-upna gita, dakeming na·simangna anga da·o ramao video dikdiksa ka·eming mesokatenga. Uan chingni nokchina re·anggipa rama ong·a, rama namja dakpile mikka wajokode chibolrang ong·a, dakeming aro da·ode mikka waani gimin ramarangba namjaengamo. Anga dakeming na·simangna chu·gimik videorangkode mesokatna gita man·jawaha, sokako mesokataignokmo. Dakeming da·ode hospitalona sokaha, ia abi ga·sugipakoba grongaha, ian abi Garo committee-ano kal·gipa bisongde ma·ningsa ga·su ga·su committee video tarienga, dakeming ia abi saani gimin check-upna gita re·baanamo. Bisongko hospitalo grongna man·e bilongen kusi ong·a, na·simangnaba ian mesokatenga, abiong ma·ningsako saengana, dakeming videorang tariatjaengana bisongara. Ara denjok saksan hospitalo da·onan ma·sik. Da·ode hospitalchinide sokbajok, dakeming na·simangna ua ramarangko mesokatenga, ia rama gitan anga re·baa. Dakeming da·ode neng·ani gimin, neng·takeming na·simangna aganatengamo, kalpatio asonge neng·takenga, neng·ani gimin hospitalchiba blood testrang ka·emingna ru·utjok dakpile aro doctorkoba senga, doctorara emergency sokbaani gimin re·anga, biko sengemingna dakpile late ong·bajokmo. Neng·engjok ramako re·baemingna, dakemingna na·simang ia videoko namnikenchimode share aro like ka·na gualpanabe ine anga nisogipa sakantiko mol·molpatna gita kusi ong·bea. Na·simangni videoko chakchike nisoanina nisogipa sakantikon mitela.